Thusoh ngai ho jouse nabonchauvin nilhah pha. August nisim 18, Pathen in jong thusoh ana ngai kit u hite. Thusoh ngai tau hite. August nisim 14 nilhah a, New Lamka Damkam Bazar muna kidnap kibolna kipuimangna thu toh kisai chun, ZRA Town Commander le Central Village Defence Force, CDF, chule Zomi Students Federation, ZSF hon kholchilna anei nunguvin mipuimang ho mi thum ho ana mandoh tauve. August nisim 14 nilhah a, Damkam Bazar a um Pari Coaching Center muna coaching class a gapang class 10 simlai pasal chapang kum 16 vel mi khat, Khamlang Tonsing le ajilkungnu kipuimangna kidnap kibol dan a abol u chu, amaho le amahon athoh thu u ahidan thu ho chu ahin kholdoh tauve. Kidnap kibol dan a kisei jilkungnu Vungngaithuam alias Thuami chu, chuche Pari Coaching Center a mihil a pang ahin, pasal chapang pa chu chuche coaching center a tuition la a che ji ana hi. Chule chuche Pari Coaching Center muna tuition la a gapang pasal chapang adang khat, Lunminlian kiti kum 16 vel mi khat pa gari neo Ntorq a chun, chuche mi thum ho chu ana kipudoh uvin, khat teni chu miphalou hon kidnap abol dan uvin ana bol thu uvin, Khamlang Tonsing kiti pa penna pa, apa Ginbiaksang Tonsing chu jilkungnu Thuami phone a chun ana houpi uvin, achapa Khamlang Tonsing kidnap abol u ahidan thu ho ana hetsah uvin, achapa alhatdohna dingin dangka lakh 5 ana thum uve. Social media lah a kidnap bol ho mipuimang hon Khamlang Tonsing le ajilkungnu akoinau, aselnau mun dan a hung kisodoh video clip ho le limlah ho jouse jong chu Khamlang Tonsing le ajilkungnu Thuami bol ngen hidan in akholdoh tauve. Khamlang Tonsing le Thuami in Khamlang Tonsing pa henga paisa lakh 5 demand abol lhon chu, Khamlang Tonsing pan Lamka noilang Ngathal lhanmol a aseipehna bang uva agakoi nungin, kidnap kibol a kipuimang dan a ana bol thu teni Khamlang Tonsing le Thuami in jan nidan 8 vel chun mipuimang hon amani chu alhadoh u hita dan ana hetsah lhon e. Lamka khopi sunga hitobang case hi ana umkhalou beh ahi toh kilhonin, ZRA Town Commander, CVDF ho le ZSF General Headquarter in chuche case chu kholchilna anei nung uvin, kidnap kibol a kipuimang dan a kisei tenin abol thu lhon ahi ding chu ana ginmo thim phat uvin, Khamlang Tonsing le Thuami chu thudoh anei nung uvin, amanin jong thutah ana phongdoh lhonin, mipuimang ho kidnap bol ho chu midang hilouvin, amanin abol thu lhon ahidan thu chu ahin seidoh lhon tai. Mipuimang kidnap dan a ana bol thu chuche mi thum ho chu ZRA Town Command chule CVDF chule ZSF hon ahil uva aphon uvin, a insung mite ho henga ana pedoh tauve. Chuche mi thum hon Lamka khopi sung hotling hel a mipi ho asuhling launau chunga ngaidam ana thum uve. ZRA Town Command, CVDF le ZSF in joint press statement khat ana sodoh uvin, Lunminlian kitipa jong hiche case a pangkha ahidan thu ho ana hetdoh nung uvin, amapa chu thudoh ana nei uvin ahile, thutah ahung kihedoh ahidan in akisei e. Hitobang deiumlou tah thilsoh alhunna chunga kiloikhomna chomchom hon themmo channa a thusoh abol ho le apanlahna ho chule dan le mol vekol a pang hon hiche chungchang thu a apanlahna ho chungin jong joint statement sodoh hon kipa thu ana phongdoh uvin, chule hitobang thil phalou koiman abolna lou dingin ana hetsah uvin, chule nu le pa ten chate chalona ho hetpeh a kholhang le gamsunga munna le bitna umjingna dingin nu le pa te hon achate chalona ho phatah a vetkolpeh diuvin ngen jong ana bol uve. Hiche thu toh kisai in ZSF General Headquarter in press release khat ana sodoh uvin, Pari Coaching Center chu aphat tep umlouvin ana khahchah tauve. Esther Laltankim Serto IFS, Divisional Forest Officer, Churachandpur Division in August nisim 15 nikho chun Deputy Commissioner Churachandpur lekha ana thot in, Khuga Dam panga gamleiset kisuhthengna chungchang thu a thuchen ana dong e. Chuche gamleiset chu joh dinga kisutheng hinte tin ana hetsah in, chuche gamleiset chu Khuga Dam kisem laiya government in compensation ana peh u hite dingin jong aginmona thu ho ana hetsah e. Chuche gamleiset chu anei dihtah koi ham ahetsah diu le ijemtia government in chumun chu compensation ana pehsa u ahi kha ahile, compensation ana pe ho, mopohna nei ho koi ahiu, kichehtah a Deputy Commissioner in DFO nu hetsahna dingin ngehna jong ana bol in, chuche athil ngeh ho ahetchet tengle DFO in atoh chelhahpi ding agot ahi dan thu ho jong ana hetsah e. Rongmei Naga Council Manipur, RNCM hon August nisim 16 nikho chun thuphon ana bol uvin, August nisim 18 tujan jankhang a kipat Leimatak Loktak Project lampi le Imphal Jiri Road NH 37 chule Tongjei Maril lampi chu aphat them umlouva kikhah ding ahitai tin aphongdoh tauve. Kanggui District Saitu Assembly Constituency hopsung le Songpi Lamka Gamka Henglep Assembly Constituency hopsunga um Milong hon achennau gamsung ho Noney District sunga koilut ahina dinga Rongmei Naga Council Manipur hon bandh blockade aphat them umlouva bol ding agot u ahitai. Security Force hon Bishnupur District Wangoo Nandakhong Meichakpi Hill vel a search operation abolnauva chun galmanchah 9 mm carbine machine khat, 9 mm pistol khat, semthu pistol khat, 9 mm magazine ni, number 36 HE grenade ni, 2 inch mortar HE bomb khat, 2 inch mortar ilu bomb khat le meichang chang 30 ana mandoh uve. Meiteite Patriots Day nilhah August nisim 13 jana All Manipur Football Association AMFA lamkai hon Khuman Lampak muna rock concert abolnau chunga Director Youth Affairs and Sports in police henga complaint ana pelut nungin police hon FIR ana sulut uvin, chuche case a All Manipur Football Association Executive Member ho jouse matna dinga FIR akijih lut nungin Sessions Court Imphal West in All Manipur Football Association Executive ho mi 20 vel chu matna aumlouna diuvin akimat masang uvin anticipatory bail ana petauve. Hiche rock concert jeh a Meitei thingnoimi Kangleipak Communist Party KCP MC Progressive ho le Meitei thingnoimi Arambai Tenggol ho kigihto ana hina ban uvin, Meitei thingnoimi UNLF Pambei Group hon jong All Manipur Football Association lamkai ho resign akibolna diuvin ana hetsah uvin chule Mami TV ho jong lhagup sung ban abol tauve. Kuki Khanglai Lompi General Headquarter in tuni nikho August nisim 18 nikho chun kipa thuphon khat ana sodoh uvin, Kipgen khangthah kiloikhom Songpi Lamka Branch hon janhi August nisim 17 nikho a ana damlou ho dinga thisan unit 15 nam ngailutna jal a ana tohdoh nau chunga KKL Blood Donors Club hon kipa thu sangtah in ana phongdoh uve. Russia le Ukraine kum ni val gal ahung kidou nung uvin, tulha bul lang chun indirect tah in ceasefire neina ding thu ho Qatar mun a ana seikhom pan uvin, ahinla Ukraine in Russia gamsung Kursk gamkai sung ahin lunkhum jeng uvin ahile, chuche ceasefire tohgon chu aban ana chal thei tapoi. Russia in Ukraine te kolphe meivah kipehdohna munpi ho chu cruise missile ho mangchan ana suhset peh jing uvin, alangkhat a Ukraine in drone mangchan Russia te thaotui kikholna munpi ho jong ana bulu jom jing uve. Ukraine in August nisim 6 nikho chun Russia gamsung Kursk gamkai ana bulu pan uvin, Russia sepai frontline adang ho adeh a Donbas gamkai a Ukraine gamsung bulu jing ho puilamvaina dinga Ukraine in Kursk gamsung atophau hidan in jong kiseiyin, ahinla Russia in aseinauva Ukraine in Kursk gamsunga um Russia te nuclear power plant tophah tei ding agot jeh uva Kursk gamsung ana tophau ahi tin aphongdoh uve. Ukraine in Russia gamsung atophah nau mun Kursk gamkai sunga Ukraine in sepai thalhingset akoi u hidan in Ukraine President Zelensky in aphongdoh e. Ukraine sepai hon Kursk gamsunga um lei poimo tah khat Russia gamsunga neh le chah thil le lo ho Russia gamsunga kona ana kipohlut jing nau chuche lei chu ana suhset peh tauve. Germany in jong hatah a Ukraine te ana kithopi jing u ahin, ana tosot jing u ahin, United States bantah a kithopina tampi doh pen anina hi Germany ahiuvin, Russia mi hon nei le gou Germany gamsunga adalhah ho, Russia mi ho nei le gou ho Germany government in Germany gamsunga alahpeh hova kona jong Germany government in Ukraine te kithopina ana peh u ahi. Germany government in tukuma Ukraine te pe ding agot ho puma Germany in Ukraine te kithopina 8 billion euro apehdoh ding u ahitai. Ukraine in Russia gamsung Kursk gamkai sung atophah nung uvin, Russia in jong Ukraine gamsung Petrovsk khopi koma um khoneo khat Friday nikho chun ana tophah tauve. Chuche Petrovsk khopi chu Ukraine a dinga mun poimo tah khat ahi. Ukraine sepai ho neh le chah ding chule Ukraine sepai ho adinga galmanchah ho atohlut nau, athotdoh nau munpi khat ahi. Russia sepai hon chuche Petrovsk khopi chu anailut cheh cheh jeng tauvin, avel a um khoneo phabep jong ana toupha sau ahitai. Russia sepai hon Petrovsk khopi anailut cheh cheh u toh kilhonin, Ukraine in chuche Petrovsk vel a um Ukraine mipi ho akitoldoh soh hel na diuvin thu ape tauve. Ukraine in Russia gamsung atoupha u hi 1150 square kilometer a len ahi. Russia sepai ho chu Petrovsk khopi a kona kilometer 10 vel bouva gamla a um ahitauve. Russia sepai hon Petrovsk khopi bou hilouvin, Troitsk le New York khopi jong ana bulu uvin, Russia sepai hon New York khopi aning langkhat jong ana toupha u ahitai. Thusei, Russia in Ukraine toh cham thusei ding anopna ding u gelna a Kursk gamkai sung kitoupha ahi tin Ukraine President Zelensky in aphongdoh in, chule Ukraine Minister khat Mykhailo Podolyak kitipan aseina, Ukraine in Russia gamsung toupha ding nom kahi pouvin, Russia toh table khat a toukhom a kihoutohna nei ahina dinga Kursk gamkai sung kana bulu u ahi tin aphongdoh e. Ukraine sepai hon Russia gamsung Bryansk gamkai sung le Belgorod gamkai sung jong ana bulu u ahi. Thusoh hichan hin kichai tai, thusoh ngai ho jouse nabonchauvin mangpha.